Muy bien, un aplauso. Muy bien, muy bien. Ok, no se rían, por favor. Cierra los ojos, no te veas. Entonces vamos a empezar la historia de David y Goliat, ¿ok? Entonces, viene saliendo. ¿Quién sale primero a retar a los hijos de Israel? ¿Y cómo sale Goliat? A ver. Los voy a matar a todos. Pero escuchamos que los pasos de Goliat son medios tremendos, a ver. Sound effects. ¡Pum! ¡Wow! ¡Wow! Goliat es tremendo. Entonces, si recuerdan la historia de qué es lo que se puso a hacer Goliat, retó a los hijos de Israel, ¿verdad? Les dijo que salieron valientes y entre todos, pues, no salió nadie, ¿verdad? Pero por ahí venía un joven que fue a ver cómo estaban sus hermanos y ahí venía en su burrito y cargando unos quesos y unas quesadillas, unos taquitos, unas arepas. Ahí los iba a llevar y una pizza de pepperoni. Y cuando llegó con sus hermanos, pues todos estaban enojados, todos ahí jugando, pensando qué van a hacer con Goliat, ¿verdad? Entonces David viene y se enfrenta y ve a Goliat. Ya todos saben la historia. Y ve a Goliat. Y cuando lo ve, dice, ¿qué está pasando aquí? ¿No? ¿Por qué están discutiendo con este hombre? Si este hombre no... Entonces él va con el rey, ¿verdad? Él va con el rey y le dice, déjame ir con él. Pero él primero se quiere poner la armadura. Entonces, ¿cómo suena cuando él se está poniendo la armadura? Se pone el casco. Es Robocop. Ok, entonces él ya ha puesto la armadura. ¿Cómo suena cuando él? Porque como le queda grande la armadura, está incómodo. ¿Cómo suena la armadura cuando está caminando? Ese robot está medio lento. Bueno, ya después que pasa eso, ya no. Mejor voy al arroyo y agarro las piedritas y todo eso, ¿verdad? ¿Se acuerdan de la historia? Entonces va y finalmente sale Goliat otra vez con sus pasos temerosos. ¡Pum! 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 Y entonces ahora vuelve a decir, sale a uno, y entonces ahí sale David, ¿no? Goliat se ríe. Sale David y le dice, yo te voy a enfrentar. Medio gigante raro. Yo te voy a enfrentar y te voy a dar de comer tus carnes a los cuervos y... ¿Cómo son los cuervos? Los cuervos. Muy bien, hermano, muy bien, yo le voy a enseñar. Entonces, pero Goliat como que no me la cree. Se está riendo. Se está riendo. ¿Por qué te ríes? Si estás más chistoso tú que yo, ¿no? Entonces ya sale David y le dice, yo te voy a entregar, tú no sabes con quién te estás metiendo. Es más, tus carnes las van a comer los perros de allá de Jerusalén, de Israel. ¿Cómo son los perros de Jerusalén? What's the sound of the dog? Esos perros tienen hambre de gigante, o una tremenda gigante hambre. Bueno, entonces sale David y saca una piedra. Tengo unas piedras ahí en mi mano. La pone en la onda. La pone ¿listo? Put it in the mic. Ya tengo la piedra en la onda. Ahí va.
Come on, ¿sabes? Permítame, está en mute, déjale quito el mute a mi onda. ¿Listo? Come on, go. Ay, señor. La práctica. Cayó por allá en un cerro, por allá en Hebrón, pero los escribas dicen que fueron 5 piedras, pero a lo mejor estaba como probando la puntería David. Esta es la segunda, ¿ok? Acuérdate. ¿Listo? Ahí va otra vez. Esta es la segunda piedra, ¿ok? Escribas, no escriban. Creo que era el carro de Saúl. La ventana. Bueno, estoy acá ocupado, Saúl. Quédate allá tú detrás de la ventana. Salió sangre. Listo. Esta ya es la tercera, hermano. Escribas. Nada más fueron una de las 5. ¿Listo? Otra vez. Creo que lo tengo que hacer más lento. Wow. Creo que le dimos a un cuervo de esos que estaban cantando hace ratito. Hermano, ya son cuartas. Pero mientras estamos haciendo esto, acá está Goliat como riéndose. No sé qué estará haciendo porque... Apúrate, hermano. Listo, esta es la cuarta piedra. Señor, mejor hubiera agarrado 10. Le pongo el turbo. Era el set de guitarras que tenía dejado ya. Bueno, listo, esa es la quinta, ya. No hay quinto malo, ¿verdad? Esa es la quinta piedra, ¿listo? La quinta. ¿Listo? ¿Qué está haciendo Goliat? Está muy silencio. ¿Qué tal si todos le ayudan al hermano? El micrófono, hermano. ¿Y cuáles fueron las últimas palabras de Goliat? Un aplauso a los jóvenes. Gracias, hermano gigante, hermano David.